Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Чӑваш Ен аталанӑвне витӗм кӳнӗ тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан хастарсене паян правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх наградисене илнисем, тав хучӗсене тивӗҫнисем республикӑн тӗп пуянлӑхӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Раҫҫей Федераци патшалӑх наградине те, Чӑваш Республики патшалӑх наградисене те эпир яланах паратпӑр. Чи-чи ӗҫчен, чи-чи пултаруллӑ, маттур, яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫынсене. Вӑл яланах ӗнтӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Паян пухӑннӑ ҫынсем те тӗрлӗ тӗслӗ сферӑра ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ производствӑра ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ маттур ҫынсем, вӗсене эпӗ тав сӑмахӗ те пӗр хут каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсен тӗслӗхӗ ытти ҫынсене лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Вӗсем пӗтӗм чунтан, чӗререн тӑван ҫӗре юратакансем, республика аталанӑвӗпе ырлӑхӗшӗн вӑй-хала шеллемесӗр тӑрӑшакансем. Патшалӑх наградисем вара малашне те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарӗҫ. Михаил Васильевич, питӗ пысӑк тав. Малалла та ҫавӑн пек хастарлӑ ӗҫлес шухӑшсем пур. Хисеплӗ ята, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар, ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Эпӗ ҫак тав хутне илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм паян. Кунта Путин алӑ пуснӑ. Ку мана малашне те лайӑххӑн та лайӑххӑн пысӑк рольсем калӑплама хистесе тӑрать. Ман татах та татах ӗҫлес килет. Эп ку профессире 36 ҫул. Пӗр кун та эпӗ кулянмастӑп ҫак профессине суйласа илнӗшӗн. Тӑван ҫӗршыв хӑвачӗ пирӗнтен кашнинчен килет. Кашниех чӑваш ҫӗрне чунтан юратсан, хӑйӗн ӗҫне кӑмӑлласа, яваплӑха туйса пурнӑҫласан республика мӑнаҫлӑхӗ те кунран-кун ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.